Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa phooj ywg hmov tshua. Hnub no ntawm no ces puab ua lom zem rau cov poj niam no nawb, nyob ntawm teb chaws Nyab Laj no. Ces hnub 20 hli 10 no ces yog poj niam teb chaws Nyab Laj no hnub. Ces hnub no cov kws ua hauj lwm rau cov poj niam ces hnub no lawv ua lom zem hu cov poj niam tuaj, yog ib hnub yog cov poj niam no ces lawv tuaj ua lom zem rau ntawm no. Nej nrog kuv mus saib seb zoo li cas nawb cov phooj ywg nawb. Thaum kws hnyav nyem lub teb chaws Nyab Laj no tiaj tus ces lawv muab ib hnub yog hnub 20 hli 10 no ua rau cov poj niam. Hnub no ces hnub no cov ntawm no hu cov poj niam no tuaj nyob ntawm no ua lom zem tias yog los 90 xyoo rau xyoo no los nawb cov phooj ywg nawb, nyob ntawm teb chaws Nyab Laj no ces ua li. Ces hnub no hu cov poj niam Hmoob no tuaj hais ntawm no tuaj ua lom zem tias yog los 90 xyoo, ces hnub no yog hnub poj niam hnub no. Ces nyob ntawm teb chaws Nyab Laj no lawv no ua li, tiam sis hnub no tsis tau txog, hnub no hnyav nyem 15 hli 10 xwb, tab lawv ua ua ntej, ua ua ntej rau kom tog hnub ntawd xwb no nawb cov phooj ywg nawb. Ces hnub no lawv hu cov poj niam no tuaj has tas ua lom zem rau hnub ntawm no, ces coob npaum li no na. Qhov no tuaj lub zog xwb tiam sis hnub no hu cov poj niam no tuaj noj qab zib, tuaj hu nkauj ua lom zem no tiam sis peb mej nrog kuv mus saib saib seb mus li cas ua nawb cov phooj ywg nawb. Ua li mas has rua tuam txwv lauj, ib yam tias qhov no mas has rua tuam txwv tias qhov kws ua vaam ntsis hu saj ne, ua li mas qhov kws tu tub tu nyuag ne, ua li mas has rua tuam txwv mas sawv daws twb yog cov kws pum yus tub yus nyuag lub xwb, ua li mas has tuam txwv mas yuav tsum tu tub tu nyuag kub sab npaum xwb, tsis txhob ca muab tsuj ua li no li u. Hab kws nws yeej coj tim tub tim nyuag tuaj kawm ntawv, ua li mas coj tim tub tim nyuag nyob tsev, ua li mas has rua tuam txwv sawv daws tsis ca tim tub tim nyuag kub sab npaum xwb mas moo kawm ntawv mas xav li no. Ua li mas has rua tuam txwv xwb lauj, ua li mas ib yam kws qhov kws ngày 20 tháng 10 no mas lauj ntawd los kab nam twb lauj los kab nam tus nug no twb los tus nug ko no hab, ua li mas has rua tuam txwv mas ib plag qhov no ua li kuv li has rua tuam txwv has rua peb tuam txwv nyob tsis tub nug xwb li mas has rua tuam txwv hais paub li mas hnub no cov nyaj tag no ces ib yam kuv has rua peb niam qhov mas peb muaj lub npam rau mas peb ua kab no peb muaj ob lub npam mas yog npam ib cawm xwb kuj muaj ntag, kuj yus pem kab hab los mas los ib cawm 350 txhiab xwb, peb tsis xav kab ne, ua li mas has rua tuam txwv mas thu cov nyaj no peb thu ib nyuag xyoo npua cov lus yuav qeej xwb na hab, kws peb has rua tuam txwv mas qab xyoo no mas peb tsis thu vim cov nyaj kws 20 txhiab kws hab ne, 20 txhiab kws muaj txhub txheej mas los yog cov kws ủng hộ máy ấm tình thương kws ua vaj ua txiv rua cov txom nyem, cov phooj txom nyem pab mam rua luag pem xav rua yus xav ti mas has rua tuam txwv paub mas txhub txheej yog li mas yog cov kws nyaj kws 12 txhiab kws mas hu phij kuam phooj ywg, ua li mas has rua tuam txwv mas cov hu phij lauj mas peb ib ua caum rua ntawm hais ho tsis yog tsis cia xwb no mas ua ib ntxiv mas peb tso yuav rua tuam txwv no, ua li mas has rua tuam txwv lauj, cov nyaj no has li kag ob xyoos no peb twb tsis thu los me lawm, ua li mas has rua tuam txwv sawv daws paub li mas qhov nyaj no tias yog nyaj me li ho taj nyiv yog peb kwv eev ua ntej, peb kwv mus nqes qab xwb no xwb ntawd no xwb mas qab xyoo peb li mam thu tuam txwv sawv daws xwb mas qhov nyaj txag no mas sawv daws tsum paub li mas sawv daws tsuas tas yog mej twb muab nyaj lawm es yog me li xwb, twb yog me li tag, koj tsis tau, tsis tau tus me ob xyoos, txuj tau tus me nyaj li lawm, mas has txhua txhua tus paub li. Mas bởi vì 2019, 20 no txuj tau tus, còn 2018 no mas peb tuaj tus tas của 2018 lawm mas tuaj tổ chức chùa Vịnh ngày mùng 8 tháng 3, thaum tổ chức ib zaj tid, tổ chức ib zaj ntawm no lawm li mas has txhua txhua tus paub li. Mas txhua tus tas ua cov nyaj tus mus rua puab cov kuv tiv noj xwb no mas me leej nkaum txheeb me txwj luaj twg, nói chung là ib leej me txwj npaum twg tag, yog suab dlawg mas ntau ntau them tag cov nyaj txhad tes tuaj muaj rua ub xwb rua nram heev no rua xwb rua puab nrad xwb. Ua li mas nyaj mus nyaj kib mus lawm mas peb twb tsis los tso hov ntau txog los tsis los mus ib npam li tsis mus ib ob puas tiag xwb li mas has txhua tus txhua tus paub mas koom rua txhua mas leej yuav los txhua qab txhua tus txhua no. Mas kuv has txhua tus txhua tus paub li. Mas ntawm no tuam txwv cov kuv xwb tuaj mas kuv foom kom kuv xwb peb cov kuv kuj khaj mus zus yim hnub yim ua lo qhov yim ntuj mus mas foom kom txhua txhua tus mas kuv ua tsaug tuam txwv txhua tus hnub no tuaj kuv peb ua lom zem tsis hnub no mas kuv yog lo xwb mob ntoo mas kuv đồng chí Sab Pam Hum kuv peb ua tsaug đồng chí Paj Pam tus peb cov qhov pem tus noog peb cov kuv mas xin mời đồng chí. Cov pem ces peb cov nam ntxawm, nam tij, nyaj kwg, cov hluas sab ne, peb lub hais cov suav tuaj hais tas os, kuv tso qhov peb tus txhaj ne. Lawv tias hais peb cov pus yog qaug ntawd los los na, yog tsis qaug ntawd ces kuv tsis los. Ua li mas peb cov pus los ces pus tas theem los pus tib ces nag los tas hnub 20 hli 10 xyoo tas 1930. Ua li mas teev no mas los 90 xyoo, 90 xyoo rau nim no, tshuav plaub tsib xyoo no ces 80 xyoo. Hais tias peb cov lub no ces lub sij hawm pam tsis lub feej tuaj lub feej. Tam sim no ces los li noj qaab zib lawm nawb. Hmoob hais noj qhaub noom, tiam sis peb ntawm no ces hu qaab zib no ces cov no noj qaab zib thiab haus cawv thiab sib phoom rau kuas muaj khaaj muaj zus, dab tsi tuaj los dab tsi, tseem tus txhij haus cawv li no, ua lom zem li no nawb cov phooj ywg nawb. Ces ib ntsis ces li mam hu nkauj ua lom zem ua ub ua no no, tiam sis nim no ces tab tom haus cawv ntxuav qhaub noom nawb cov phooj ywg nawb. Ua li no nawb, cov no ces tab tom noj qhaub noom thiab haus cawv ntxuav cawv mas ab tsi ab li lawm. Tiam sis nyob ntawm teb chaws Nyab Laj no ces lawv tsuas yog xav haus cawv, haus cawv tas li tas li xwb nawb. Cov cawv no mas kuv tsis xav haus kiag li, haus mas tsis thov zoo kiag li, tiam sis nyob ntawm teb chaws Nyab Laj no ces lawv haus cawv yuav haus li xwb no ces haus li no nawb cov phooj ywg nawb, ib leeg ib khob ib leeg ib khob. Ces li mas cav pem tham qhov ub qhov no, ces tus tim no tab tom hu nkauj rau cov no noog nawb. Peb Hmoob teb chaws Nyab Laj no ces hu nkauj tsis noog kiag li, tiam sis lawv xav noog li no xwb no ces hu nkauj, tab sis hu nkauj khawv txhiaj, ces hu li no nawb cov phooj ywg nawb. Cov poj niam no ces tuaj, cov hu cov kws muaj txiv lub si li lawm xwb, cov kws tseem tab tom hluas nkauj ces lawv tsis hu, cov muaj txiv lub si tuaj, hnub no tuaj koom lub lom zem hnub no ces zoo li no nawb. Hnub no ces cov poj niam, poj niam li poj niam nkaus nkaus xwb nawb, tsis muaj txiv neej. Txiv neej ces tsuas yog peb ob peb tug nyob ntawm no tuaj koom xwb, tuaj foom koob hmoov rau cov poj niam no muaj khab muaj zus, ua dab tsi tuaj tau dab tsi. Li no na, no tas cia li mam nyob chim cia li mam rau ua lom zem ua nkauj ua no li na cov phooj ywg na. Hmoob Nyab Laj tseem ua zoo li no, ib xyoos ces muaj ob hnub los cov puj hnub, hnub xab yim hli peb thiab hnub 20 hli 10. Ces puag thaum ub Nyab Laj muab hnub 20 hli 10 xyoo 1930 rau nim no ces ib xyoo xyoo txug hnub 20 hli 10 ces Nyab Laj tuaj ua qhov lom zem yoo no rau cov poj niam. Ces yuav txog ces lawv ua ua ntej ib ob peb hnub ua ntej, plaub hnub tsib hnub ua ntej, ces li mam muaj sij hawm no ces lawv ua yoo no. Tiam sis hnub no nyob yog hnub 15 hli 10 xwb tab mas, tiam sis lawv tias yog tseem ua ua ntej no ces lawv ua ua ntej rau hnub no, tiam sis tseem ceeb mas yog hnub 20 hli 10 cov phooj ywg na. Coob npaum li no na, nrog kuv mus saib lom zem heev li na. Tiam sis cov poj niam xwb, poj niam peb Hmoob ntawm no tseem lawv zoo li no xwb. Lawv zoo li no xwb ces mus twg cov nraum teb chaws los cas peb Hmoob ntawm no tseem hnov tsis zoo ua li kuv lus pem teb pem chaw pem yam Hmoob, thiab peb ntawm no cav pem ces lus pem yam Hmoob rau noog tsis tau pes tsawg na, peb yog Hmoob Lees na. Xyov los Hmoob Lees los Hmoob dab tsi, tiam sis cav pem hnyav hnyav li na cov phooj ywg na. Tsis cav li, saib puab lawv tseem tab tom noj qab laub cawv, tus no tab tom laub cawv li no na. Thaij no rau mej saib xwb na, peb tso sib ntsib dua na, ua tsaug ntau ntau rau txhia.